Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay iba sa ti Proverbio 15, versikulo 3. Makita ti Apo ti mapaspasamak iti amin a lugar. Sipsiputan na tayo. Dakes man, wano na inbag ti aramid tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Mabalinin nga apitin dagiti bunga ti pakwan ijay talawn, pati dagiti maylawn. Inka nga rod itulag ka ni Sharon Abayer, no gatangan na, tapno ipapurustan dagiti na loom. Mapanak ijay balay da inton bigat. Damagag no kaano tangay papuros. Amangan no adun tigatangan na. Ayun ngam damagampay nga umuna. Amang ano adamot ibiyahin akat itantan na ti pananggatang na. Inak pa'y siguradun no kaano ti biyahe na. Sakbay nga ipapuros ta. Ay, imbaglakit din, tada ni Sharon Abayer ditoy. Adayo nga min ijay syudad a paglakwan. Ay, awan nga rod. No da tao pa'y lang ti mangarkila itilugan. Ay, narigrigat. Tabasit mait. Kumaa no adu ti mailakaw. Nakaumay ka matata, ada kadilakom? Umay ko nga rod idamag. Nugatangam dagiti bunga ti mula may amelon kan pakwan. Inton biyernes, tata. Adda pa'y ngamin ibiyahik ita. Ado ngamin ita, tinagrarana a prutas. Ipapuros ko nga rod inton Huwebes, basang. Wan, tata. Iso ti isarunok agatangan. Iso na lang tanalaka ti presyo ita. Taado ngamin ti prutas. Anya pa'y ngay. Hangam saan unay mat nga ado ti ilakaw, basang. Saan abale? Taada inayon ko, tata. Addala ko ti dadduma di tadaya. Alaman nga raw, basang. Kaya tinak mangibaga iti agporos, tahos tonto no Huwebes. Saan ka di nga asidag iti kalsada ti ayam ti talon nyo, tata? Huwain, basang. Ijay tinagmulaak Tanarigat ti agawet no iti adayaw ti kalsada, ti pagmulaan. Gatangan na kadimatlaan dagiti prutas talakay. Wain bakit, inton Huwebes nga ipapuros. Umay tutilugan ti bayer iti asidag. Ay, himbagman. Kunaklakit din awan manggatang tanagbayag kamat. Awan ngamin itay ni Sharon. Inuray ko pa yasimang part. Bumak ng latta ni Sharon. May sana ngamin abayer ditoy. Nakagatang pa'y nga rod iti lugan na. Baban iti panaglaklako na. Kat nagagatdang nga agasawa. Iso adaras ti panagduruas da. Naswerte da iti negosyo. Anya ka didaytakan ka nam, anak. Insangpat ni tatang amangga, nanang. Ginatang na nga tadagita amangga? Saan pa'y mo ta nagsweldo? No di na ginatang, nangalaan na ngay nga ta. Masapul adamagak ni tatang mo. Amang ano tila man lanangal alaan nan. Amang ano pinoros namot iti poon ti mangga. Awan mo timula tayo amangga. Ore taawan nakakita, nanang. Ngamadi nga rod ti agala iti saan mo akukwa. Uray awan tao ang nakakita. Adda ti Diyos ang makakitkita iti dayta nga aramid. Makita na ka di amin nga aramidan ti tao, nanang. Aywan anak. Iso nga uray ko nam nga awan ti tao ang nakakita. Adda latta makakitkita. Inggaraw mo ka di man ang tinagpuros iti saan mo akukwa. Apay kumapakasikuram rayta. Awan mo't nakakita kanya. Di ka kadi mabutang ka ni Apo Diyos ang nakakita kan ka? Impakadak mo't kenkwa na. Apo, mangalak man iti mangga ti akin mangga. Kasda ti imbagak. Ay na, di ka man agpiloso po si ka. Saan ka di arumbang aji akin mula ti pangipakadaam? Kasano ko mga ipakadak ti akin mula no awan mo ti jay. Ay na, pangaasim man, saan mo apakanan ti tinatakaw ti pamilyam? Tapno agbisinda na bigot, kasta ka day. Manggad ka? Saan ka't ngagtakaw? Uray ko nam nga awan nakakita. Adda ni Apo Diyos ang makakitkita iti kasta nga aramid mo.
Nay, di ka mo't agunggunayan lakay. Saan ka di nga itati panagpaburas na iti prutas? Ay, ingkabit ibagak ni siya raw na. Ngayon ton maminsan tulaan ngayon. Tamad-mad ay tiriknak. Nay, apa yan? Agurigur ka ka, day. Kaslakas tanga raw. Yan usang basitan timapan ka ni siya raw na. Tapno saan ama ilawan ama pan iji asi dagtitalaw na. Ay, intun lang nga numaing baganak. Sige nga raw tamapanak ija balay da. Ay, pan na kairan-rana, nabot day ta sakit maun. Ay, gapon sa tanarbisa nakidikalman. Sige nga raw tamapanak kaun. Barang adapay ni Sharon, ija balay da. Ibaunda kayo kadi nga agi-deliver iti darat itang, tatang? Apay ko man rin nakagi-deliver. Umayak man mo't, taawan ngamin klase mi. Inak matagpasyar, sumurutak iti iman maneho yung atrak. Hala, total saan nga dayo ti pagi-deliverak? Umay ka, tapno makapasyar ka man. Sa tino ka di pag-deliveran nyo? Ije daya, iti asidag ti katartarunan. Ay, mayat ka no ti buya ijay. Tado a klase ti mulmula, prutas ijay, tatang. Prutas? Mayat nga rod ano ti prutas ako nam. Nabayang kami na nadyak 5 pa siya. Kasta ka di, tatang? Gusto nga rod, no umay kamay. Mayat ka din tirik na, lakay. Bayat matayin bakit mapanak itay je plantasyon. Takita at dagiti mula. Saan ka unay nga agkapkapudutan Ijay kalinong ti kayo nga agyan, tapno di ka mabignat. Di ka kadiagdanag. Agyanak iti linong. Kita amutan, amang ano adaman ng dagitay bulos adingon ti kaaruba. Wano dagitay tao nga agalalatan iti mula ti akin mula. Nuapay mat nga adda tao akakasta. Di dalakas yan tinagmulan. Diyay lamang namnama ti kayatda. Sana bali tamakit kita mo ti Diyos dagita nga aramidon da. Wan matkit di Saan nga iti amin agundaway, kat agbaligay dagita managdakdakas. Kitaan nyo, tatang. Nagado ti bunga ti pakwan kan melon iti kataltalunan. Agwari man masigtad daramidan. Ni, apay ngayon sartang nyo tilugan, tatang. Agbantay ka, ha? Kitaan, nadda umay ataw, tagsinyas ka. Anya ko mati sinyas ko. Isinyas mo, nadda mo umay. Inakmasit agpuros iti sandyakan melon. Ingam saan tayo mat ako kwa dagita Basit lang mo ti alag. Awan mo tao ang makakita. Ure awan tao ang makakita. At dalatamang kitkita kun ka, tatang. Daytati ko na ni nanang. Patpatyam tumot ni nanang mo. Agbantay kakit de, tayo nakmang puros. Agsinyas ka adagos na da umay, ha? Nay, adamat nakasardang alugan iti batog ti plantasyon. Saan mo't nga rod ajay lugan ni Sharon abayar? Ay asit lakman. Adda lalaking agturong iti plantasyon. Ay, asino ka Ay, apay nga agpurpuros ka iti mulak. Ha? Ay, adumatan tinapuros mau. Eh, mulam ka ni dagito? Ay, wan. Hapay anagpuros ka, adi mo pa impakada. Kunam siguro nga awan makakitkita kan ka. Ay, adak lang iti kasupukan ng aglinlinong. Kasta ka, day? Di kayo mat nakita nga minita, no impakada ko ma. Ay, saan ka di amay mayat? No ipakadampay nga umuna, sakbay nga alaam ti mula, ti akin mula. Apay, babawim ka rin, iti pinuros ko. Awan pa nga min kwarta, tadi da pa'y inted ti tangdan ko ang nag-deliver ti darat. Ay, maday ti agtakaw. Maibilang atakaw day ta inaramin mo. Ta saan mo nga impakada? Ala, pangasayaw ta, di na kumamot ka ungay. Ay, saan ka nga idarom? Ngam kayat ko lang nga ipakaawat kan ka. Saan mo kuman nga ulitan ti agtakaw?
Urayim kadipay amadosa ka iti kastang aramid mao. Amin amading aramid. Adda katukad na adusa. Asino ka di jay lakay ang nakasarita yu itay dita plantasyon, tatang? Saan ka di ngayon bagak nga agsinyas ka no da umay a tao? Nagsinyasak mo't. Ngam di kay mat ngamin kumita dito'y ayan ko. Kasta ka di. Makumi-kumak namin itay ngagpurpuros iti melon. Diyak nalagip ti kimitakan ka. Di ka di lakay di akin ko kwa iti plantasyon, tatang? Uwan, anak. Apay nga rot analiday kayo. Saan ka di arumbang amaragsakan kayo? Tana ipakadayo ti inalayo amula na? Ha? Kwa. Ada ngamin na ibaganaan na amiris ko. Ang lipat mo. Madlaw anasing jay lakay, tatang. Kan, no sabali day jay akat impapulis na ngayon. Saan ka di, tatang? Uwan nga raw darak. Madigayam ti agala iti mula ti akin mula. Asaan nga ipakada nga umuna. Kumusta nga ay dagit imula? Ipapurusta ka din, ta naimbagan ka mutan. Uwan abakit. Ang adhakat na danon ko ijay nga agpurpuraws. Ha? Asino da itang agpurpuraws? Mabisin sa launay. So nagtured amapan agpuros latan. Binagbagaak. Asan abasta agpuros latan iti mula ti akin mula. Iwan Uray, makuna nga awan tao ang makakita. At dalat ta makakit-kita kan kwa na. Kasi martikas di aklase ti tao. Kunada swerte data nakatakaw da. Hangam, sasaur dalaeng. At dalat takarma ti mading aramid. Wan, agpaiso da itako namlakay. Agsubli ka nga rod ka ni Sharon. Taing ka itulag dagiti prutas. Tapno, mga alatamot taon iti mang puros. Nangalaan nyo kadagita asanjakan melon. Inala ni tatang ije plantasyon ti sanjakan melon, nanang. Kaspar! Ay, jak mamati aginatang mo dagita. Aduunay dagita. Kan saan ka pa'y ang nagsweldo? Iti madamaak nagpurpuros. Imay jay lakay nga aking kukwa. Imbis nga agungan, saan mata binagbagaan nak? Kat, anya tinariknam iti kasta nga inaramid yakin kukwa? Nakamirisak bakit? Gaputi nasaya tapan nakisauna kanyak. Sorry jay, nasilawan pinakulapan na panunot ko. Ay, agyamanak. Pinatgan matlaangan ti apo ti kararag ko ang makaamiris ka kumakat agbaliw kan. Inaramat ni apo Diyos da di alakay ama magbaliw kan ka. Kaya't mo asawan, inkar kararagan nak. Ay katwan Diyak ngamin kayat apakanam dagiti anak ta iti tinatakaw. Imbagta nakaumay kayo, tatay. Importante ti ibagak. Apay ka day basang. Kaslamhayat adamag ti ibagam Talaga amaya, tata. Kalahat ang imina ti prutas ita. Ala, agapit kan. Taisambot tayo iti nangina a presyo. Ay, alaman nga rod basang. Inakun ibaga ka dagiti mang puraws. Uwan, tata. Sambutan tayo ti nangina a presyo. Ay, baglakit din. Tasaan tayo a pinaburas dahil ito'y napalabas. Uwan nga rod, tata. Swerte, tanatumpungan nyo tinangina a presyo. Bakit? Agsagana ka iti pagpakan kan pagpamiryenda ka dagiti agpuros iti prutas. Agpaburas ka ka din. Day tatimbaga ni Sharon. Sambutan ti kangina ti presyo. Ngimina ka naw. Ay na, imbaglakit din ta saan taan naglakaw idi na panalawas. Tanalakagayam idi ti presyo. Una, tanagsakitak. Isuan na itantan ti panakalako na kuma. Kaslaan na igagarang agsakit ka.
Tapno saan amapuros dagiti prutas. Kinasyan na ta siguro ni Apaw. Ta makita na maet anasaya at aramid ta. Mamati ak iti daytan ako namlakay. Naira na ti panagsakit mo, idibim mabati presyo. Kat itata na imbagkan, ngiminan ti presyo. Uray saan unay analawa ti minulaan nyo. Medyo nawadwad ti naglakwan nyo. Tanangin na ti presyo ita. Tata, nana. Kasla, blessing in disguise ako na dati napasapak, balasang ko. Kastansa dagiti tattao. Iturong lata ni Apo ti pagsayaatan da. Makita na amin ang mapaspasamak kada tayo at tao. Mamati ak itimbaga ang basang. Tay kunadaan, saan amat maturog ti Apaw. Makita amin ti Diyos ti aramid ti tunggal maysa. Nasaya at man wano saan. Ngarod, intay agaramid iti nasayaat tapno maragsakan ti Diyos kada tayo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.